Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas pasama kinibugod kayo alubar. Idintero paginian ken uray di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno maamuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto, rangkay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Nagasat nga aldaw iti Miyerkules papagayam, 17 ti mabilang idi bulan ti Mayo 2023. Manibuti NR Online, may danong kada kayo ti sabali pay aparang ti programa tayo Damdamag ni Berto. Dati apo di pagayam yon ni Robert de la Cruz, kadwata iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin, para iti sabali pa nga may nga oras ngayong kampanidanon, kariri bumarbara damdamag nga amumi apo nga pakasiknan tay amin nga sangapada gagayim ken kaabsat. Okay? Dagiti damag po nga income idanon kada kayo iti detoy nga aldaw level ti danom iti anggat damag tultuloy nga bumababa. Iti likodan na po nga adan dagitay mapaspasaran tayo nga panagtudo. Iti rabia po dito kabukbudan mi nga lugar south of the river, especially barangay 48B Kabungaan na nagtudumet ha. Halos nagpatnag, di makasangpet kami di rabi maki iso ti panagtudunan na gagayim ken kakabsat. Okay. So maipanggep ti danom ijay numalagip yo po dito na diskubre tayo nga saan nga functional nga duang solar pump ti Alaw-aw sitio Alaw-aw ken Payak proper iti barangay Payak Banggi Ilocos Norte. Iti nga po na dante ti gundaway nga nakisarsarita ken Honorable Vice Mayor Denton Garvida ti Banggi Ilocos Norte gagayim ken kabsat nga isu ti agdama nga acting mayor gagayim ken kabsat ada deti panangipasigurado na nga angayen na apo deti panagitaripnong iti biyang ti engineering kastamet ten ti tresoreria accountant tapnon ti kasta maisarakan iti pundo nga mabali na mausar iti pan nakapatarimaan dagitoy nga solar pump gagayem ken kabsat nga problema dagitoy lumugar dita barangay Payak Payak proper ken sitio Alaw-aw kakabsat ken gagayem o kitain nyo agtutudon ngem ti level ti danom iti anggat dam agtultuloy apo nga bumababa gagayem ken kakabsat kabayatan na iti sabali pay nga damag oy awang kinagpaysuna nga agawid iti dating aldaw ti controversial nga diputado gigiyem ken kabsat diputado Arnie Tevez medyo imbaga na fake news digiti sarsaritayan na po ti Justice Secretary Buying Remulla gagiyem ken kabsat mainaig ken ni Tevez gigiyem ken kabsat deti rumrumwar nga gunman ti Familia Tevez may isa nga pulis gagiyem ken kabsat natiliwa po na arestar baben ti CIDG gagiyem kabsat ije Campo Crame padaanan nyo pagsasaritaan dito gagiyem ken kabsat may naiga po iti dito pan naka-arestar ti nasao nga gunman nga may sapay ket di nga pulis gagiyem kabsat mainaig ka digiti pulis papagayam digiti kano addaan ti kaso nga pulis saan da nga umawat iti Midjir Bunos Maria Josep yan ang napapala nyo gagayem kabsat but no madalusan da tinaganda kas pagarigan siguro maipaaymet la kadakwada DJ Midjir Bunos kakabsat ken gagayem. Okay, dagito po digito insagana mi nga intay pagsasaritaan pagsisinukatan man ti kapampanunutan iti lasod ti may nga oras nga panangidanon ti ENR Online iti programa Damdamag ni Berto. Daytoyen tinurore digiti agisem karidi daan nalugan wenno digiti maawagan iti vintage car dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na
eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na yung kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarod ka kailian, padaanan ti padaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wendo Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputan na saya at ken manakigayem kag tegikwa, ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort, masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukwa kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort, adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Beach Resort. Pare reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Congratulations sa po karita ay weekly winners tayo para iti weekly draw ti The Blue House Beach Resort Promo Bonanza gagiyem kay Kabsat ket mi pakamo po dapat nabatbati nga duang weekly draws tayo para iti The Blue House Beach Resort Promo Bonanza gagiyem ken Kabsat ya digire atiwen nyo po para iti weekly draw dito ya Kabsat ken gagiyem first, second, ken third prize gigiyem kay Kabsat umawat da po iti imported goods. Imported goods. Take note of the word imported. Gagiyem kay Kabsat. Sakay ng barko, sakay ng eroplano. Gagiyem kay Kabsat. Okay. Ken adda sa nga pulo apo nga consolation prizes nga mabunot. Gagiyem Kabsat 200 pesos each. Kasano po nga makapartisipar kayo? Iti dito nga promo ti The Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Awan sa baling aramidon nyo, numapang kayo ag piknik po dita baybay. Dita Barangay 37 Kalayab, Lawag City. Masapula po nga diretso, mapang kayo agupar kariri cottages ti Blue House Beach Resort. Tunggal cottage nga maakupar, maikan kayo insigida gagiyem kay Kabsat iti Blue House t-shirt. May isa nga Blue House t-shirt. Then da kay amin na nagkukuyog, manipod ka ubingan, naging gana iti kataingan, may payang kayo po iti raffle ticket. Di raffle ticket, iti stab na, isurat yo, diti klaro nga pa nagsurat, sana kasla surat tinabartek po, surat nga maawatan, mabasa, di kumpleto anagan nyo, may surat nga nalawag, ti kumpleto nga address yo, may surat analawag, diti when mabasa, diti cellphone number yo. Ayun, tapno maiya tawag dangin sigida nga si kakit nangabak gagiyem kay Kabsat kadya laing ti kasimple na mapanagakupar agupa kaday ti cottages ti Blue House Beach Resort then automatic makipartisipar kan at dan chance ang mga baka kaday ti dadakkel apa premyo laglagipen nyo ngayon Mayo 31 gagigim kay Kabsat malem isunto apo ti pan na kayo swat ti grand draw ti The Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Digiri prices tayo apo, grand prices tayo. Para iti grand draw, first prize 10,000 pesos, second prize 7,000 pesos, kundi third prize 5,000 pesos gagiyem kay Kabsat. Kaya do nga consolation prizes ti mabalin nga atiwen nyo. Iso nga adapay chansayo, numapang kayo ag piknik, diretso iti The Blue House Beach Resort. Gaputa di lang nga po ti resort dita Barangay 37 Kalayab nga makaipaay ka na kayo. Iti gunguna, numabunot di kitay entries yo. Babayin ka na Mr. Rexy Buyat, kaya ni Mrs. Nancy Buyat. Dagdag ko iti Blue House Beach Resort. Yulit ko, into no grand draw po, May 31, first prize 10,000 pesos, second prize 7,000 pesos, kenti third prize 5,000 pesos plus adupay nga mabalin nga atiwen nyo nga consolation prizes. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos.
kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradong kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Okay, tuloy-tuloy. Hindi pa nagdadanggay. Iti likodan na pong adan, di kiti mapaspasaran niya tudo, iti nagdulo mga pasiti pagilyan, to include Ilocos Norte, agagiyim keng kamsata, agtultuloy po ti panagbaba ti level. When no bumasbasit ti danom, iti ababa nga panao, umababaw, ti anggat dam. Iti likodan na po, dito nga panagtutudo na. Irikaw dyan nga datos, manipod ti pag-asa Hydrology Division, ada iti 192.44 meters ti water level ti anggat dam, agarop alas 6 itay bigat ken mas nabababa iti 0.19 meters iti 192.63 meters iti kalman gagiyem ken kamsak so bumababa idinto nga bimabamet apo ti level ti danom iti dam ijay Ipo Ambuklaw, San Roque, Magat ken Kaliraya kakabsat ken gagiyem apagapamamet nga nanayunan ti water level ti Pantabangan Dam idinto nga saan nga naggaraw ti level iti Lamesa ken Binga Dam kakailyan. So kayat nasawen agtultuloy apo nga mapaspasaran ti nababa nga level ti danom kadagiti dams nga pangnamnamaan iti supply ti danom especially Metro Manila gagayem ken kamsat. Kakailyan isu nga agsagsagan na tayo apo hante nga baring-baringen deti nga sitwasyon amanganta dumigdeg no pay adda digiti mangibaga nga tikang runaan nga apektado iti El Nino is Mindanao medyo parang ano tayo saan tayo unay nga maapektaran gagiyem ken kamsat kadetoy nga maibagbaga nga panag short ti danom especially tudo gapo iti El Nino kakabsat ken gigiyem idi na minsan nga lawas or last week na diskubre tayo apo nga dagitay anan pump ijay alaw-aw sitio alaw-aw ken dita payak proper haan niya function dito perdida gagihim kapsat na pagdaksan saan niya muno anat perdina despite apo nga da kanumet na digiti taga inhinyera nga napan nang kita ka dito Ditay laing nga po, nag-update tayo, naamuan tayo kanya po Acting Mayor, Vice Mayor Denton Garvida, nga babaen iti panangin manduna iti gobyerno kas Acting Mayor, ada deti agayan na po nga taripnong. Iribiyang tinhinyerya, ti tresoreria, accountant, gagiyem kay kamsat, no adda mabalin na pangalaan da apo iti pundo, gagiyem ken kamsat, tapnon marehabilitar dito, kaspaset ti panagsagana, iti biyang ti ili, wano panangisagana, iti mabalin nga ididegdeg ti sitwasyon, gagiyem kay kamsat, iti problema ti danom, dita banggi, gagiyem ken kamsat, yan sa ato na yapo ka, napanunutan di kiti agtuturay
especially ti acting mayor, Honorable Denton Garbida, nga ikan ti solusyon detoy, kakabsat ken gagayem, anat serbina nga den put up mo ta nga solar pump, no dimet agpangsyon, dimet mangitaod, dimet mangipugsot danom, amo met pugsit na nga danom, ket madadaanan na po dito pa nagproblema, kakabsat ken gagayem iti mabalin na panagkaro ti sitwasyon na seknan ti supply ti danom, kakabsat ken gagayem, okay, iti dati gundaway, maadda ti reaksyon may nagiti dito, papagayam ni Apo Kagawad Elmer Gimod, ijay Barangay Payak, Banggi, Ilocos Norte. Apo Kagawad, naimbagnal daw mo. Thank you, iti paningpaay mo, ti reaksyon mo. O so anot makunam, Addan-addang ti gobyerno munisipal, dito burbur siya keng kay din, duwan sa nga tawenen, di ta alaw-aw, sa nasurok sa makatawen, di ta payak properan, nga di met makutin, matarimaan, di kita solar pump yo. So itata, base kini Apo Acting Mayor Denton Garbida, matrabahon di kita, babayin di pa nang ikagumaanan da, nga mang sapul ti pundo. Any reaction, Apo Kagawad? Naimbag nga aldaw sir, gyaman nakitinted mga gundaway, pariteto yung reaksyon. Tapil nga pagyamanan ti si bubukil nga barangay, nukas pagarigan man may patungpal nga gakat ti nguten tayo nga vice mayor o reacting mayor lang sir. Ta ngamin iti dito yung aldaw kat agtalo nga bulanan ito payak proper. Si Chalaw sumurok duwa nga tawanan. Sapay ko sir, iti kabitan na panahon, may patungpal deta, kadigito kasla kami mutlak Metro Manila nga, agpilpila nga, agtaya ti danom, para ito nagtibalay, no saan, may kargat ti kurong-kurong, agapoy di nababanga paset, ito jetmatics mi Mr. Sir. Okay. So adamat la parte na ditayan nyo nga mabalin nyo pangalan, but adayo, hindi kita nababa nga lugar. Kasi Apo Kagawad. Kung sir, dada existing jetmatics mi ngayon nyerek mi ikit ti karayat, isot na namnamaming makaya di jetmatic, isang at mi ida ikargat ti kurong-kurong no kasta nga masapon. Okay. Di kad kayat nasa wen, dito agda mga sitwasyon talaga parigat kada kayo nga residente, especially kada kayo nga ti aper, uno nangat nga nga paset ti barangay. Kung sir, si Chalaw kan payak proper talaga bunbunagan mi ti agserbi nga danom yan ti unag ti binalayan. Okay. Ada mano kayo nga residente kada ita nga payak proper and sitio alaw-aw, mano nga kabalbalayan, Apo Kagawad. Ay umabot duwa kasot sir nga binalayan. Okay. Da kami ti kadadakkelan nga ay may kadwa kami nga kadakkelan nga sitio iti payak proper dakdakkel ti sitio alaw-aw. So nga adu nga tao ti agri-agrigat iti aldaw may pangguplang nagserbi nga danom. Amo yo, ada di kita makikita tayo, even pelikula, medyo adda maparnoy nga tension no ko ti panaggiinagaw ti danom, wenno panagpipinila Apo Kagawad. Uri no awamit petikas di nga napasamak kada iti kalugaran nyo, nga agpilpila para iti panakasakdo ti danom nga agserbisyo na iti pagtaengan. Kat adda ti siyempre no sino ti agkalikagom nga sumakdo kat adumot deta pila. Siyempre tilat tapamayamin no konser ibaut-baut mi di kanya datun makayawid da mutibagi da. Nang isang bet ka kumati limaon in mga container kas jay. Makasakdo kalagat do agat pasublatom di jay ka do amon tap ni di kas katawan rum suwang ariri no pay adalat ta deti gagangay nga ako pinasagit ti balbalikas no konser. Okay. Digad medyo parang dati mabalin niya panakapasamak di panagkikinawata. Digiti jetmatic pump or hand pump nga pagalalaan nyo. Singko ka digito private nga tattao nga DJ baba o kim baba nga paset ti lugar or kukwa ti publiko. Kukwa ti publiko sir tayo di first term ni first nga panagkandidato pa lang ni former Mayor Gases idi 1988 nag-request kami ni din ta kadagidi nga gundaway ket talaga nag-short kam ti dandanom mi din so nag-request kami ti suportar
nang tadmo ti jetmatic noon pa nagsukat dahil di na itadnan di gidya nga sir gat kukwat publiko pagsaksak duami. Okay. So ni pala apo former Mayor Gases tinaka lanad na pala di kita. Remembrance yun, di ba nagtakim na kas mayor di banggi ni apo Gases. Bon sir talaga nga kumustahan na mo ture ni nabayagan nga kumustahan na di nga parte. Di ka dinevelop da, inikanda kayo ti solar pump, nagperde, awamatan, di damit matalyawan, bagita ta matalyaw da, nag-acting mayor ni apo Denton. Alagat barbara nga sir to sigun dito informasyon nga di manon kanya kita lang mo nung nga gundaway tulungan mi kano di gj yakapon no agkaputit di inhinyerya ti munisipyo mangyaon kano DJ submersible pump na sir. Okay. Ano di source of water? Ano di pang nutnutan di submersible pump? Is it bubon or kusukos? Apo kagawad? Dati inirekan with jetmatic sir hand pump. Binito mi the last ut ti karayan. Ngam DJ to bunain sang admit pa si ito igid na nga maayusan ti danom. At dadapay spring water mi nga more than 4 kilometers ti kadayon nagtiyam mi. Adamot sang kabasit eta danom nga pagsusublatan mi nga pagpipilaan. Deti solar sir na ikusukos more than 70 meters ti kauneg no. Okay. But di ba, kasnamet may binisita din tinhinyerya, Municipal Engineering Office di kita. Awan met tinagbalin nga konklusyon da or findings takwat da no ana nga talaga ti rason. Is it the machine, DJ danom, DJ baba or ana? Awan mo ti bagada pa sir kanyami malaksid lang kini apo kapitan nung adda nagsaritaan da ni municipal engineer as per session mi di Lunes sir at third Monday awan mo ti nairuruar ni kapitan kalaksidan nga bareng addan to mutlang gundaway nga matarimaan ti jelang mut sir. Okay, di ka talaga nga dakkel ti devote yung oras para iti panagsakdo. Lalo no adayo, di paggapuan di mano kilometro ti pagsakduan nyo. Apo kadayo ti pagsakduan nyo, apo kagawad. Awam mo't may 1 kilometro sir, mga 500 meters lang ang pasangat. Pasangat. No, tapos agbumba ka pa yan, jetmatic. Ito pagpilpilaan minukwa, iti mga makabagi kami dito spring development may mga 6:30 tirabi agparpar bagong pwede gitu lagdo mga agpuno ka dito kun ayat dala nga di mo pan nagkurung-kurung agapot ta ikinta karayan sir. Okay. So DJ more than 200 ko na yun sa household dati kas di amin ti source of water yo itagdama apo kagawad. Sir alaw si alaw kan bayak proper. Kas di amin, mapang-exacto di baba. Adadalang naka-electric pump, di maka-afford, di mo nagpapata di klase ng pagkakas. Okay. Api, ijay nga to, nga parte, di parte yo, awan ti ubog, awan di kiti kasla ko makusukos, di palok nga ko nami, awan ti kasjay nga maalam, mabalin niya, pangalaan nyo ti danom, ijay nga to nga parte, di ta lugar yo, apo kagawad. Awan sir, awan ti naka-i-plaster ti kastang pagsakduan ito. Ayan mi, pakarigam lang nun, ito kinusukos dati solar pump mi. Kat TJT, baka damat nga water level, at siguro nangat nga itong level, ang jak lang amuan, kasano mo't sitwasyon ito yung nagtidaga ito. At DJ kat 70 meters ko na damat DJ ko. Okay, kaunag na. Dakkel nga pundo ti masapol no pakutkot mo ti agarup 70 nga metros tapno ma-reach mo DJ water level, underground water. Apo kagawad, di ba? Kas JT ko na harud series nga mas nalaklaka pa di kito inject di kito kay daddo mga makabagal mo tito nga kuan pamilya di JB ito pagtatalo na biti baba may di jay almost
50 meters na tama. 40 meters ti katayag na yung kanat ti balbalay da. Okay. Electric pump from Manipod ti Jebabad da. 300 meters, 200 meters ti kada yung tabalay da. Pasangat da dyan anong siya. Okay. What about pagtatalunan? Kumusta? Apo kagawad no adamit na supply ti danumyo. Ana digiti nakamula ka digiti pagtatalunan nyo ka digiti ngalal daw. Ay kadwan na ti mais pa lang sir ta. Digiti nagapitan mi ti mais itat ti March. Rineplantan mi nga sigot ti di todo. Gusto nga itatay suportaran mi noon pa'y nagtudo ti medyo makarik na namot. Hanlat tamot satisfied di pada nga parmer nga dimang padanom iso nga makipilpila kami mot latta ti irigasyon kanal danom ti irigasyon kanal mi. Okay. Okay, so by tomorrow, iso ti manong king ka-impormasyon, kas lakas diyan tinawata kiti panagsarsalita mi ni Apo Vice Mayor Denton na o may i-check di kita perdi nga solar pump dita payak proper ken kasamiten sitio Alaw-aw Apo kagawad. Bon sir, kasi iti informasyon ko iso nga alaket dakla pa nagyaman iti Cebu Bukula barangay ko nakla si duwa nga sitio ko naklatan sir na already pinay-implementer uray mi latat kuan po acting mayor dento nun danunan na kan latat nga mangururay ka digito kadwadan tayo tulungan minto ida nga trabaho sir. Okay. Okay, Apo kagawad, maraming salamat. Idinted mo agundaway, when no dito panaypay mo, tiraksyon mo, iti programa tayo, Damdamag ni Berto. Thank you very much, Apo kagawad Elmer Gimod. Thank you much sir. Ayun, so di Apo, kumpirmado, into nubigat, agmove Apo ti inhinyerya, babay na po ti mando, ti Office of the Mayor, babay ken Acting Mayor Denton Garbida, kakabsat ken gigiem, ket mapan makita, ma-check no anot problema, dito duang solar pump, manipod Apo dita Barangay Payak, Bangi Ilocos Norte, Payak proper, ken sitio Alaw-aw, nga isudat tinaikan, ngem 2 years ko nanan sa ijay sitio Alaw-aw, more than 6 months meten, DJ Payak proper, nga itako maapo nga talaga ti nakasapol o kitain nyo dito more than 50 meters maki nga puro sangat Maria Josep baka uray no ang agkatay nga makasangat no gumuyod ti duang nga container nga danom how much more no tao ti bang amang bagkat mang anak pangnagan mo di baklayan da kasi magi arimata di ba ada kasi jay idubing kami agit kasi jay di aglako apo ti tinapay aglako ti kasi jay ada duang di punkto then ada pagbaklayan na ada pa di makikita tayo lugar ini kas jet pagsakduda ti danom practice lang yon gigigim kay kabsat pag sinublatin na pa di left and right nga shoulder na or abaga na nga pag pangipanan ka di pamaklayan nga kunada kakabsat kay gigigim katapos sapay Apo tagbalay gid ati ganat ni Apo Acting Mayor Vice Mayor Denton Garbida nga mang patarimaan na po kadito nga solar pump dita Barangay Payak Bangi Ilocos Norte ket ngudo na po diti parigat nga paspasaren di tayo lumugar kada ito duwa nga sitio babaen ti mapanda pa nagsakdo ijay baba alis to siguro no awang karga jay timba nga bumaba maki o medyo itaray-taray mo angem no reditid wala nga timba nga ti karga na ket sagtatalong galon samo baklayen wenno bitbiten babaeng kadeta Apo ay permi nga tatirigaten kakabsat ki ti may sapay ditoy Apo nung aruden addo uram ure basit lang nga uram anyalat pangalaamon titi pa mabalin mo nga isayo di man nga mabalin na isbuam maki no kasjay awal lang nga pulusin na po di kita mabalin mo nga isayon no basit pela di uram pangururayam ka di kita bumbero no makadahon ti bumbero kadeta nga lugar kakabsat keng gigiem so nga di Apo ti naka rigrigat nga parte na siguro di kita tao adu pa yan di ba pa nagdigos yan takarayan kasi adamit di na ayos sa karayan dita Barangay Payak Bangi Ilocos Norte okay happy watching kani Ma'am Teresa Libed Loyola from Batak City nakabakasyon na po dito probinsya ng Ilocos Norte from United Kingdom Ma'am thank you very much for watching di kita tao po ti King Galitos pakaramanan na po ti Metro North Insurance Agency manarimaan ti biyahe da papuntang Batangas Sus Maria Josep nakaapal kayo mamanda di Batangas no kuman nakadanon dagget amuntay kuman no especially Laguna yung Laguna mayaman sa tubig yan kabsat king gigim but even Batangas ado dito resorts dita
Apo, amente kumano, kasarot sitwasyon dapat ti danong, on the way pa lang po, di tao, ti King Galitos, ken Metro North Insurance Agency, ingat-ingat, naragsak nga biyahe, summer outing, apo, di empleados, ti Metro North Insurance Agency, Manila, ken nakasamit din ti King Galitos, gigiyim ken kamsar. Okay, kasangmanan na po, di sabali pa nga damdamag, agyaman tayo karig di sumaganad. Thank you very much kani Mr. Guillermo Agustin, kani Mrs. Larina Agustin, iti Toronto, Canada. Maraming salamat, Apo Mayor Francis Espirito, dito Dumal na Ilocos Norte. Thank you very much, Mr. Onofre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Maraming salamat, Mr. Danny Agustin, kani Mrs. Sofia Agustin. Manipo na po iti Toronto, Canada. Mr. Jewel Centillas, manipo iti Lahaina, Maui, Hawaii. Hello, my friend. Thank you very much. Kaya nakasapay ni Mr. Ray Villanueva, partner. Yung aftershock, Mr. Ray Villanueva, manipo DJ California. Ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacaray, Ilocos Norte. Ni Ma'am Esmer Galisinao, manipo DJ Barcelona, Pagilian, Espanya. Thank you very much, iti Cherilyn's Crispy Chicharon. Tinaimas nga chicharon, adaan raman nga di mo malipatan, magatang iyo po iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Cherilyn's Crispy Chicharon, sigurado nga magustuhan pakiramanan na po dito sa balipay nga putahe nga ilako da. Dito iket da kukwa da Mr. Henry Valledor ken ni Mrs. Cherilyn Jacinto Valledor manipod Santa Maria, California, Estados Unidos. O nga pala, nakabakasyon din na Mr. Valledor ken Mrs. Valledor ni Mr. Henry ken Ma'am Cherilyn. Welcome home met kadito kasinsing ko tito ni Maki ni Mr. Rodel Agustin da Mr. Rogelio Antes ken ni Mrs. Evelina Navarro Antes, di Barangay 42 Apaya, Gapudapo, Stockton, California. Gagayim kamsat ni Mr. Orlando Gutierrez, di Barangay 45, Tangid, bakasyonista rin. Gagayim, bakasyonista po. So, welcome home. Sapit, ag-enjoy kayo. Dito lang, naranayo, ti kapudot na. Nangato, ti temperatura. Gagayim keng kakabsat ka rito yung alal. Okay, agyaman tayo pa po. Iti biyang ni Dr. Alan Thailand, ti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Safe Flores Street, Lawag, Siray. Nadarikrik na inyo ti Baguio, kahit yun ti kagpakonsultar ti doktor, mapani ti doktor ang mapagtalkan, awan sa bali, Dr. Alan Thailand. Maraming salamat, TMT Construction Company, iti Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag, Siray. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, turungin nyo apo ti TMT Construction Company, laudin laing apo ti Cabeza Elementary School, manipod pa nakaplano, aging nga malpas ti kahit yung patakdirin na pasdek, TMT Construction Company, nakasagana, nga agserbi, babaen ti panangimaton, ti agdagikwa, Honorable Telwin Tapawan, kami nga po ti pagpandayan linteg ti Ili A. Marcos. Maraming salamat, Pugad Lawin, Carbas Aircon Ditioning Service Center, nga masarakan na po iti Balintawak Street, Lawag City. Adaan ka rin tinalalaing nga aircon technicians, tapnor no senda ti problema ti aircon ti lugan nyo. Ti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, eksperto sa amin na klase ti lugan, when aircon ti lugan, agagiyem kay kabsat babengke ni Engineer Neil Jose. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka rin balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti Barangay 50 Butong, diti Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti grubing ken nagtutubo, daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique.
Magatan dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki kan babae. Shorts, t-shirts kan blouses. Ado pa'y pagpilian nga gowns sa babae kas tamit din digiti ladies sandals kan sapatos. Adanda pa'y kariri cosmetic products, ore jewelries kan bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarud, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarud, Barangay 50 Butong, Lawag City. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni Suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no Mang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no Mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no Mang Robert aglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi-pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapnon kas ta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na Mang Robert keto barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga po nakaisuti filter kadigiti rugit DJ air conditioning system ket ada tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka Mang Robert. Okay, tuloy. Inte pa nagpipindadamag. Apo iti programa tiyo Damdamag ni Berto. Iti detingal daw ti Miyerkules 17 na po ti mabilang. Iti bulan ti Mayo 2023. Deti pulis nga may tudtudo nga nausar kas gunman, tirador ti pamilya Tebes, gigiyem keng kamsat, sumango ita na po ti agsusukot nga kaso ti may sa pulis, nga deti ket rumrumwar nga inusar, wenus usaren ti pamilya Tebes, kas gunman, ije syudad ti Dumaguete. Talaga, dati po kalpasan nga na-aresto bawen ti PNP Criminal Investigation and Detection Group, CIDG. Iti mismo nga Kampo Krame. Dati akusado, gagiyem kamsat nga nabigbig nga ni Police Staff Sergeant Noel Santa Ana Alabata Jr. Malagibid dito, simmango apo ka dito investigasyon ti PNP. Makapasuron nga buybuyain apo, di kita isungbat na. Kadili pa nagsaludsod, di kita senador. Especially apo ka ni former PNP Chief Senator Batu de la Rosa, gagiyem kay kamsat, nakapiyansa, nagkakaso, hindi mapiyansaan, tinagan na Alfonso Edenatan. Gigiyem kay kamsat, ngayon ti husus to nga, sungako na ni Apo Senador, bakit ka lumaya? Bakit ka lumabas sa bilangguan? Hindi ikaw yung iba yung Alfonso Tan, kunana, gagiyem, makapugtot, ado nga pulisin na po, dito sinabun-sabun ni De La Rosa, dito kaudyan na po, dito syabu-syabu manin, kagiddan dito po na iparwar ti arrest warrant, Bavente Regional Trial Court Branch number 35, Edi Dumaguete City para iti kasong attempted murder nga dati apo kitandaan pa iti fixed bail apo hamo nga mabalin nga motion to reduce bail fix nga rod 120,000 idinto nga manipod met apo ti Municipal Trial Court of Cities at ada pa iti arrest warrant na nga daan met iti piyansa nga 36,000 sisiw lang yan dapat nang ipiyansa king kuana nga di na kanong malagip apo iti 120,000 Segundo ni PNP CIDG Chief Police Brigadier General Romeo Karamat Jr. ni Alabata ket dati nga naka-assign iti PDEG
Philippine Drug Enforcement Group Region 6. Dito yung pinaka mainit na grupo apo ti PNP tatta. Dito dapat nakainaig na apo ti operasyon da iti illegal nga druga. So nga dito baro nga PNP chief ni Apo Acorda, may isang Ilocano, tubo apo ti Ilia Bacara, kayat na apo nga arisiten nga na imbag dito mai destino. Karite PEDEG, gagayim kang kamsat. Nausar detoy, babaeng ka dito Tebes kas hitman, para karite kalaban da iti negosyo. Kuna na pa, nga iti agdamag, agtultuloy ti may suswata, merang isuswat ti pulisya, iti verifikasyon, tapno maamuan na naadaan pa detoy karite sabaling kaso nga nakairamramanan. Kabayatan na, kagidan detoy, pasigurado met ni karamat, nga agbalin nga patas, ti panagkalap dat impormasyon tapno masiguro iti panagsungbat detoy iti linteg gagayem kamsat. Ito yung nakakaawa ito yung dito apo ti makabwisit agasem ti pangiserbiam ti warrant of arrest dita mismo nga Kampo Krame nga iso ti ayan dati Alabata. sus apo makapabwisit gagayem keng kamsat adden ta Kampo Krame at arestarem police nga nausar apo kas hitman dagiti Tebes. No makita yo apo dagiti investigasyon insight for contempt da pay di dati ti Senado balod da apo tsaka mo no kasano nga nakarwaren gapot madlaw nga agsuswitik dagiti palawag na apo iti biyang ti investigasyon ti Senado dati Alabata. Kakabsat ken gagayem. So nga, tata, napandain serbiabo, di kita duwa nga warrant of arrest na ije mismo nga Kampo Krame. Agasem, di kita mismo nga agtiliw. Asinot adate Kampo Krame, pupulis. Gagayem kay kabsat. Agasem, dita pulis, isut mapamo serbian ti warrant of arrest. Malaksid la ko man, napipiyala ko man apo no, di kita administrative complaint, administrative cases, nga naipila kay natural la deta gagayem kabsat especially police ngem no ti pakakusaram ket inusar nakat may nga nangato nga politiko kas hitman gasem deta paltugan na pa dapat digiti agasawa nga negosyante nga papaltugan da nga ti istoryada ket DJ negosyo da kasi parang foreigner yung lalaki kaya't da nga yakar dinagan dinagan di negosyo ken ni Tebes gigiyim kay kamsat digiti allegations ket jakmet nga rod utang nga patche jakmet nga rod mamati nga nabayadan agul-ulbud digiti nga mapanijay aglalo ka digiti kas di apo ti ka dagsen na nga tao nga ibagam ang nangyari po diyan kaya kami may alitan na nagpunta po sila sa amin para i-transfer namin sa kanilang pangalan ang aming negosyo. Ket saan damit ngayon lako, kasla agawin dalata. Gagi, kitain nyo apo, yung digiti ada nakairamramanan ni Alabata nga kaso may panggip ka dito, igagiyem kayong kakabsat. So tata nagtalaw DJ, I think Korean ba or jakma nagip, apo, DJ nga tao. Kitain nyo apo, tikinaawan kararwa dito, tiki ko na akon, kasanupay nga di maperdit organisasyon na po dita mismo nga may isang kampo nga ayan ti pulis ket safe haven ti may isang pulis gagiyem kay kabsat nga mararamat nga hitman wenno mamapatay agpaltog sino pa iti mga arestar ken kakit padam nga pulis di kita ko malaksi da po di na yung nangyari sa nabutas Yidi hang nga naka-uniforme nga pulis nga nagmaneho apo ti awan franchise na nga tricycle sinita di traffic enforcer dinanog na gagiyem kabsat ngem saan nga nagbalin apo napanije apo ni hepe ti pulisya pinaarestar di nga pulis gigiyem kabsat pulis man kita nyo apo ti kina abusado di sumagmamano sumagmamano kunak ngem amangan tadado di abusado ngem di saan nga abusado gigiyem kay kabsat kita nyo imbes apo nga di ket isudat mapan agarestar saan isudat maarestar babayen iti sa baling ahensya wenno division ti Philippine National Police tinangin anang arestar kadetoy PNP Criminal Investigation and Direction Group CIDG kanito Staff Sergeant Noel Santa Ana Alabata Jr. nga rumrumar nga isu ti hitman dagiti Tebes gagayem kay kamsat okay may panggip po ti kaso ti pulis adati kaudyan na po ngayon parwara po ti biyang ti PNP chief gagayem kay kamsat na parwara po dito
Ada tirakurak manipo di PNP National Police Public Information Office PNP PIO ni Chief Brigadier General Red Maranan nga saan pailaeng kano nga umawat ti Midjir Bunos digitay pulis nga daan ti sangsangwen nga kaso ken agserbi deti kasdusa da wenno paset apo ti disciplinary policy ti Philippine National Police ngem no digitay pulis nga dakkel ti sideline na apo especially ti illegal drugs no digitay agbalbalinda nga protector apo kadigitay gamsat bayaan mo yung Midjir Bunos na yan kung nada gahiyem kay gamsat okay tinasaw nga rakurak at inaramid ni Brigadier General Maranan kalpasan ti panangirakurak niya PNP Chief Police General Benjamin Acoda Jr. Di pa nakaiparwari na po ti Bunos dagiti apo nga kamkameng tinailya na pulisya. Oy, dito yung probinsya tayo ng Ilocos Norte, apo nga kameng tinailya na pulisya. Ada kadimet di kita madalapos dito nga pamilin nga saan pa lang umawat ti Midjir Bunos di readan ti kaso inlaluag ni Maranan nga umabot ti 7.54 billion pesos ti parwar ti Philippine National Police para ti Midjir Bunos ti agarop 227,832 nga active duty PNP personnel gagiyem kamsat nga dito ikit kaibatugan ti makabulan nga sweldo Midjir kasi pagka nag-June na ada di lintega po nga imbes nga awatim amin at the end of the year December maipaaya na po ti Midjir Bunos gagiyem kamsat iti bulan ti Hunyo kakailan ti report ti PNP Finance Service Director Police Brigadier General Bowen Dewey M. Masauding ti PNP Chief nakaawat dan kaditi kwalipikadong miyembros ti PNP para iti Midjir Bunos kaditi when maawat to digito nga ba kwalipikado nga PNP members ti Midjir Bunos da dere payroll da po manipod ti Land Bank maipedad to no bigaten maki di pa nagudwat tawen may Mayo 18 congratulations kaditi kwalipikado digiti sa anak kwalipikado dalusan nyo taragan nyo ipakita yung saan kayong nagbasol when awan ti sinalungasing nyo ken ipakita yo nga kwalipikado kayo nga umawat manipo diti dayta nga pundo nga kwarta ti gobyerno kwarta ti tao nga maipaay kas Midjir Bunos yo gaputa da kayo ket nasaya at pulis kinunapay ni General Acoda Nyamang namnamang at ipan nakairelease ti Midjir Bunos, dagiti pulis ket makatulong, tapno itultuloy da, tinadayaw nga pa nagserbi iti pagilyan. Ayon, yan yung sinasabi ko nagkikihim king kamsat. Sabi ko maapot, kwalipikado amin, awang ko ba digiti nakalibas nga dati legal nga aktibidad na nga pulis nga umawat latta iti Midjir Bunos, gigihim king kamsat. Tadeta po kwartamit lang ti tao, kwartamit lang po ti gobyerno nga mai-release para iti nilaon ti linteg nga isuda umawat ti Midjir Bunos. Even private sector, ada di kita pribado apo kumpanya nga mangititedmet ti Midjir Bunos, gigiyem kamsat hap, kadi monthly nga sweldom, di may pa iti katingaan. Hindi ko akit na napintas ko na ada gaputa June panaglukat ti klase, so di kita empleyado nga ngagpapaadal ado sa renda apo para di panangrugi ti klase ang imhambitin nga June ado pa kadi diti umalingaw-ngaw apo nga nuwengken mabalin may subli ti dati apo nga panaglukat ti klase so dito'y probinsya tay nga Ilocos Norte di kita istasyon ti pulisya sinno di kita dati kaso na nga saan nga umawat ti Midjir Bunos kas nagbalin nga mandar apo ti kangatuan nga komandansya wenno mangidadaulo apo iti nailyan pulisya. Okay? Agyaman tayo po kanigi sumanganad. Thank you very much iti biyang ni Mr. Danny Agustin kaya ni Mrs. Sophia Agustin manipod ti Toronto, Canada. Thank you very much Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16 Bakaray, Ilocos Norte. Ma'am Esmer Galicinao iti Barcelona, Pagilian, Espanya. Thank you very much kay ni Mr. Ray Villanueva, manipod diti California, Estados Unidos. Ni Mr. Joel Centillas, manipod diti Lahaina, Maui, Hawaii. Honorable Mayor Francis Espirito, iti Dumal na Ilocos Norte, sir. Thank you very much kay ni Mr. Ono Predurupan, diti Wayanay, Hawaii. Kasinsen, thank you very much iti suportam iti ENR Online. Agyaman tayo pa ni Dr. Alan Tailan, manipod ti St. Camillus de Lelis General Hospital. Masarakan na po ti number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na nyo po ti Baguio, kaya't nyo nga ikonsultar iti doktor. Mapan iti doktor o mapagtalkan, Dr. Alan Tailan.
Agyaman tayo pa iti TMT Construction Company, di 48A, Kabungaan North Lawag City. Laod na po ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo. No, agplan-plano kayo agipasde ka po, kada iti parakdera. Manipod pa nakaplano, aging gana nga malpasdek nga pasdek. TMT Construction Company, agserbi itinayong kalindigan na presyo, babendi pa ng idaulo ni Honorable Telwin Tapawan. Kami nga po di konseho, ti ili ti Marcos Ilocos Norte. Thank you very much, Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center. Eri Balintawak Street, Lawag City. Adana po kariti nalalaing nga aircon technician. Tapnornusin dati problema ti aircon ti lugan nyo. Babaen ti panangimaton ni Engineer Neil Jose. Agyaman tayo pa at ti Cherry Lynn's Crispy Chicharon. Magatang dito po ti ground floor ti San Nicolas Public Market. Cherry Lynn's Crispy Chicharon. At daan raman nga di munto kalipatan. Pakaramanan di sa bali pa aputahe nga lakoda. Cherry Lynn's Crispy Chicharon, kukwa da Mr. Henry Vallador, kaya ni Mrs. Cherry Lynn Jacinto Vallador, manipuri de Santa Maria, California, Estados Unidos. Daytoyen tinurore digiti agisem kariti daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti gusto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijayadan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your Lechon Manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Okay, tuloy. Inte pa nagpipinadamag. Di nagduma nga lugar. Ada ka no 27 nga lugar. Gagayim kay Kabsat, iti pagilyante nga Pilipinas, ti posible nga makasagrap ti danger level category ti heat index. No? Heat index nung natin, di kabara, temperatura. Gagayim kay Kabsat, ti pagsasaritaan. Ana di gito nga lugar. Amin ti apo manipod ti pagasa. Agtultuloy, ti pan nakapaspasara, ti napudot nga panawin. Iti dakkel nga paset ti pagilyante nga Pilipinas kang ronan na iti dating aldaw. Iti parwar nga 5-day heat index forecast ti pagasa ti Department of Science and Technology umabot ti 27 nga lugar. May bilang dito ti Metro Manila, Pampanga, ken Iloilo,
ti makapasar makarik na apo ti danger level category ti heat index wenno napudot nga klima wenno panawen. Idi babaen ti danger level category dakkel ti tsansa nga mapasama kapo ti heat cramps wenno heat exhaustion kaya di may isang individual ken posible nga daytoy ket mangitunda iti makunkuna nga heat stroke no ma-expose ka iti babayag iti mismo nga babati wenno init gigiyem kabsa tumabot iti 46 degrees Celsius ti kabaraan nga heat index iti daytoy nga aldaw kang runana po di Masbate ken Daet Camarines Norte. So hamamit kidi na mention na po ti Region 1 or ti Ilocos Norte gagiyem kabsa ti ano ti biang ti Pagasa is Metro Manila, Pampanga, neighbor province ti Manila, Iloilo, Visayas, dito apo dito kang runa na rik na apo iti heat index wenno na ngato nga level ti temperatura. So laglagi pente nga kang kanayo na po dito palawag, dito doktor nga saan tay nga agbilag iti init gagiyem ken kamsat ugalyen tayo apo dito masapa nga rumar then after 9 before 10 agano tayon ag-exit tayon di kapudutan agawid tayon mapantayon aglinong mapantay ka diri sirok ti kay kayo amoy adamit latta peggad gagiyem ken kamsat no mapangka ka dito sirok ti kayo kasi deta ti uso apo mapangkay agpalami is di sirok ti kayo, mapangkay mangipan ti folding bed, mapangkay mangipan ti katre, or anyala ditan, tugaw, especially di folding chair, basta banag nga mabalin mo nga pangiladan tabagim, kakabsat, siguraduan tayo apo, nga dijay kayo, awan di kitay sangana nga narukop, baka ti pamanang makikit di sirok tinyog, no natnag tay bunga tinyog nanaltog yan tamuging mo baka saan lang nga start ti makitam baka makitam ti si bubukela bulan kakabsat king gigib so siguro doon tayo ga po di kiti papapanan tayo ado di kiti kasjay ado met di kiti mapan ag beach mapanagwa no adadamit jay beachen agbabartek da intunukwan na damalmes maki so nga, dapat apo, di kiti wagas tayo apo nga mangliklik tinapudot, at dalat tamit kaakibat na, no kasingin na nga piggad. Iso nga liklikan tayo di jay. Numapang ka jay sirok ti mangga, siguraduem nga nalagda di jay sangana, no saan. Ba't ka di kiti maki, narigat di ba da sirok ti mangga, ag tinag tayo bunga ti mangga. Even, siniguelas, si sarguelas, agtinagda. So digdi apo digiti digiti risguna digiti kakastoy lalo ta sirok ti nyuga na ket agasim ta nagdagsen ta bungat nyuga manaltaak yan ta ori nga parte ti bagim ni mas lakit ti turog mo tagayam mat nagtabungat anyog maitupak yan ta rupam wenno yan ta buksid mo barokong mo wenno taluppom baka mabluka gagayem ken kakabsat. So nga agan annad tayo apo tilik ka na ni Apo ni Ma'am Mardanugan naman nagpepeso ado di kiti mapan agbagkat dati bakate da diri papag ko na da or katre mapan da di sirok ti mangga sirok ti imdeta ni ko na po kitain nyo tangadin nyo siguradun nyo amanganta matnag deta kasla takyag nga sangana maitama ken ka Maria Josep buhan lang bakahan lang bukol baka mawanang kapay puot kakabsat ken gagihim so nga agan annad tayo akang kanayon apo tapno di kasta mayadayo tayo iti peligro awanen tinabati pa nga oras tayo para iti programa tayo damdamag ni Berto dedi di pagamyo Robert Berto de la Cruz iti technical control SK Chairman Maki Paulino Agustin ibatimin tinatiliray nga malem ti Miyerkules agyaman kam tingay panagdingeg ken panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugog kayo alumar. Idintero paginian ken uray di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kariri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian tapno amuan ti publiko ti husto akalikagong tayo.
awan malabsan, amin ket may payan ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto! Kakailan na to ni Dr. Chester Ponyo, ENT Doctor, tapno mga ipaay karigiti kang runaan nga tips para di pa ng salwad tilapayag. Dak dito ay tapno mangited iti tips no kasano nga tagibenen tayo daytoy lapayag tayo. So basically talo nga tips ti ited ko. Ti muna ket tay panangliklik tayo iti napipigsa nga uni. Kaputa ti napipigsa nga uni isu ti most common no kaduan nga rason no apay nga agsulod daytoy lapayag tayo. No saan tayo met nga kabalinan nga maliklikan ket sapay kumata kan tayo ti proteksyon daytoy lapayag tayo. Babaen ti panagusar iti earplugs is may sulbong ditoy. Bueno tay earmuff nga mangkalob iti sibukel nga lapayag tayo. May kadua ket liklikan nga sukit-sukitan tayo ti uneg ti lapayag tayo. Katuan kada tayo siguro ket agusosar tayo iti cotton buds kada diti pala-pala kutkut sarita hairpin ket daduma pay nga banag ngem dagitoy kumaket liklikan ta adda makadakes no masukit-sukit iti lapayag tayo isu nga ti kapintasan nga panangdarus ti lapayag ket ditoy laeng ruar ti lapayag ti tayo dalusan. Mabalin nga punasan tayo ti labakara, walya, panyo, pero na anyaman, anadalus alupod. Ti maudi nga tip, ket iti inkay kuma panagpa-check up ti lapayag yo, oray maminsan, pero mamindua, iti may isang atawen, tapno no masirip, ken ma-check up, tay ear, nose, throat specialist yo, tay lapayag tayo, ket no ada tinasken nga madarusan, no nasken nga aramidan na, ket aramidan na daytoy. Ken may kolektar di daytoy, ket saan nyo kuma, may baybayag, no itantantan, ting kayo pa nagpa-check up, no addaman ti sabali nga malit na tay lapayag yo, panagsakit man daytoy, no panagkapsot ti panagdingnig na, ket dagusen tayo nga mapanipakita iti espesyalista tapno no dakdakel met latay namnama na nga magasan daytoy. So dagitoy ti talo nga tips nga mai-share ko ada kayo kung kasano nga tagibenen daytoy lapayag tayo. Tina Palabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasay masugat. Ti napalabas. Kadwa gundaway papagayam, kablawan da kayo, tinagasat nga malim ti Miyerkules 17 apo ti mabilang iti bulan ti Mayo 2023. Maribo ti ENR Online, may danon maning ka na kayo, ti sabali pa parang ti programa tayo, ti napalabas.
Ready di pagayam yun ni Robert de la Cruz. Kadwa tayo di technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Pare ti may kadwan nga gundaway nga hindi pa nang ituloy. Tapno may basa di surat nga nakaipalaunan ti napalabas iti biyag ni pagayam tayo Cesar. Ladingitin medical man na po tasan kami nga naka-ere daditi kumikom nga inaramid tayo apo para iramanan ni technician tayo ni Maki gagayem ken kamsat ya. So itinetingal daw may kadwa nga pan nakaibasa may tuloy nga maibasa dito surat ni pagayam tayo Cesar. Ngayon kasangwanan niyan ti itultuloy, ti panakaibasa, ti surat ni pagayam tayo Cesar, agyaman tayo kadagiti sumaganad. Thank you very much ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Ma'am Esmer Galisinao, manipo diti Barcelona, Pagilian, Espanya. Thank you very much Mr. Guillermo Agustin, ken Mrs. Larina Agustin, manipo diti Toronto, Canada. Thank you very much Mr. Onopre Durupan, diti Wayanay, Hawaii. Ni Honorable Mayor Francis Espirito, manipo dapo iti Dumalneg, Ilocos Norte. Maraming salamat Mr. Jewel Centillas, manipo diti Lahaina, Maui, Hawaii. Agyaman tayo pa kay Mr. Ray Villanueva, manipo diti California, Estados Unidos. Thank you very much iti Cherylins Crispy Chicharon nga magatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Cherylins Crispy Chicharon at daan raman nga di munto kalipatan. Babayan kada Mr. Henry Vallador ken Mrs. Cherilyn Jacinto Vallador. Pagyamanan tayo pa iti Pugad Lawin Carvas Air Conditioning Service Center nga masarakan ti Balintawak Street iti Siyudad Tilawag. Ti Pugad Lawin Carvas Air Conditioning Service Center kadadaan kada iti kakalain nga aircon technicians tapno ornusenda ti aircon ti lugan nyo. Pugad Lawin Carvas Air Conditioning Service Center, Balintawak Street, Lawag City, likod ti Kapitulyo Provincial. Babayan di pa nang imaton ni Engineer Neil Jose. Thank you very much iti TMT Construction Company nga masarakan iti Barangay 48A, Kabungaan, North Lawag City, wenno lauden ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, mabalin na kayo nga serbyan ti TMT Construction Company tinayong kalintigan na presyo. Manipod pa nakaplano agingga nga malpas ti pasdek wenno kayat yung nga patakdiren babayan ti panangimaton ni Honorable Telwin Tapawan, kami nga po ti konseho ti Ili ti Marcos. Thank you very much Dr. Alan Taylan ti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 Zay Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo ti Baguio, kaya't yun pakonsultar ti doktor, mapan iti doktor ang mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Daytoyen tinurore digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijayadan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa digiti cottages, adan pa ti shower rooms, Blue House mismo akalaya beach, di kayag pangadwa, gaputan na saya at ken manakigayem kag tegikwa, ken di serbi ka na kayo, umno a lugar, pare ti dinto palipatan na parang titipon, gaputa si degi ti baybay, bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo, ti Blue House Beach Resort, masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City, kukwa kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buya.
Sibuyat, Blue House Beach Resort, adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon ka kailian, para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963-000232. Blue House Beach Resort. Congratulations sa po kanita ay weekly winners tayo. Dito naangaya po nga weekly draw idi Domingo 14 ti dito nga bulan ti Mayo. Congratulations ka na kayo. Awan sa bali arami din nyo po tapnon na may kang kay ti gundaway nga mga abak ka dito nga papremyo. Oh, diti winners sa po kita di stab na maki talagang very clear diti ang kasle di na pandayo nagdraw nga dandani di mi mabasa ken ni Mr. Rex Sibuyat apo diti surat yo. So tata nakaklar-klaro claras cuentas nga kunada gagiyem keng kabsat dahil iti panakay surat na so congratulations kada kayo apo nga winners dito talo apo nga winners first, second and third dito ikat umawat apo iti imported goods gagiyem keng kabsat then ada sa nga pulo nga entries nga mabunot para iti consolation prize nga sag to 200 pesos gagiyem kabsat weekly prices di jay apo no kasano apo nga magipartisipar no may kang kay ti tsansa para di pa nagipartisipar yo apo ti The Blue House Beach Resort Promo Bonanza gagiyem keng kaamsat mapangkayo apo agupa kadita cottages ti Blue House Beach Resort tunggal mesa nga cottage nga maakupar insigida may kan kayo apo iti Blue House t-shirt may isa nga Blue House t-shirt for every cottage nga maakupar gagiyem keng kamsat then dakay amin nga nagkukuyog let's say 20 kayo 10 kayo 15 kayo or uray mano kayo nga nagkukuyog nakakabsat ken gagiyem mami manipod kaubingan aging ganat kataingan adda maited ken kuana apo nga raffle ticket gagiyem keng kamsat iji raffle ticket ad stab na DJ kas makita yo ti screen isurat yo apo iti nalawag na klaro nga panakaisurat daytay naganyo daytay address yo gagiyem keng kamsat then jay telephone number yo kas lang kumaken ni Chelsea Pasis first prize winner idi ka Sunday number 8 ba yan or 3 Margaay Vintar Ilocos Norte nakaklar-klaro apo DJ DJ panakaisurat DJ nagan na so kasjay kaabsat tapno mabasa ore di nabunot entry di namit mabasa di mimit mabasa DJ cellphone number mo no awang kay jay handa ka nga tawag DJ panangabak mo gagiyem kay absat okay iti grand draw apo ti The Blue House Beach Resort Promo Bonanza May 31 kakabsat king gigiyem so tandaanan nyo apo amoy di mid promo draw adu digiti adda nga mismo nakaakupar ka digiti cottages ti Blue House Beach Resort digiti nabunot ti entries na do insigida nga naalada digiti premium da kakabsat king gigiyem insigida nga naipaay babayin ka ni Mr. Rex Sibuyat DJ premium da so awisin na kayo po March 31 grand draw first prize 10,000 pesos second prize 7,000 pesos kaya third prize 5,000 pesos plus ado nga consolation prizes hapo ti babalin nyo nga atiwen para iti grand draw ti The Blue House Beach Resort Promo Bonanza hindi ulipatan babalin nyo pa iti kumamakam adapin na bati apo nga dua nga weekly draws May 21 ken May 28 gagiyem kay kamsat then grand draw aldaw to deta apo ti Miyerkules dati grand draw ti The Blue House Beach Resort Promo Bonanza agkakadakkel apo digiti pa premyo third prize 5,000 pesos second prize 7,000 pesos ken the first prize 10,000 pesos manipod apo iti management babayan ti panangimaton da Mr. Rex Sibuyat ken ni Mrs. Nancy Sibuyat ken ti Sibubukela pamilyada iti Blue House Beach Resort makipartisipar iti The Blue House Beach Resort Promo Bonanza ket mabalin nga sikat ti mga bak kada kakadakkel apa premyo. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok.
ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo, ang aming Juicelicious at siksik sa laman na lechon belly, at siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Hindi nga rin din ituloy ngay basa dito surat nga nakaipalaunan tinapalabas ti biyag ni pagayam tayo Cesar. Nagdinamag ti pan nakailako ti taltalunen nga daga ni tatang mi Manong Robert. Dahil ket kalpasan ti umay ni Ma'am Gina iti pagtaengan mi. Agingga nga maysa nga gayem ni tatang ti imay iti mismo abalay mi. Kumpadre, namuak nga ilaklakon ti apuyo ti talon dagiti trabahuem nga daga. Wen kumpad. Maladingitan ak nga rod ngem anya nga rod ket awam met iti panggatang ko. May na-enjaya kada kami, kao mo may na di na minsan nga aldaw ngem awam met ti kuartami nga panggatang mi. Amom met nga narigat ti biag kumpad. Amom plano deti anak ko nga di abroad ti makagatang iti oris ang kabasit laeng nga talon. Ta isumet ti nakairuaman. Ti panagtalon. Awmet sa bali nga mutak amok na trabaho no di agtalon. Kastaya kumpadre. Kayat mo ka di nga si kalayangin ti manggatang kaputa sa ammi meta magatang. No mabaling ko makumpad. Mabaling nga ya si degnak iti apuyo iti talon ta makisarita taman no kasano ti presyo baring no makabalinan di anak ko nga di balasyo tao. Taure sulamit ati pakakitkitaan na ati masapsapulan na di balasyo tao kumpad. Alabay am kumpadre. Bayam ta ibaon kunto ni Cesar iti ayan na. Ngamin ket awan iti kabukbukod ng nga lugar. Adda iti kabangiba nga probinsya ta. Sadyay kano ti pagpatakderan na iti negosyo na. Alaman nga rin kumpad. Pangaasim. Dayta ti saritaan da tatang ken ti kumpadre na Manong Robert. Inbaunnak nga rod ni tatang iti probinsya nga ayan ni Ma'am Gina Manong Robert. Wen kabsat personal nga napanak ngamin ket kalikagom ni tatang nga makasaritak nga nasayaat tapno amumi nga idandanon no mano ti presyo nga ibagami ti kumpadrena. Nagturunga iti probinsya ti La Union iti siyudad ti San Fernando. No sa dinno nga ditoy ti pakaaramidanen ti maysa nga dakkela proyekto nga daytoy ket ti agbanin na negosyo
ni Ma'am Gina ti maysa nga dakkel a hotel, Manong Robert. Irikadda kiti lugar, kabsat ko, dinanon ko ni Ma'am Gina iti ayan na nga hotel. Gaputay so ti bilin na. Iti nadanon ko iti site wenno patakderan ti dakkel nga hotel. Adda kami iti cafeteria. Edita ibagakken ko na no anya ti rinantak. O nagsaya atin no dati nabirukan di tatak mo ka buyer. Cesar. When ma'am, interesado na ka no manggatang ken no lakit di siguro agkakayatan kayo di presyo. Interested buyer met gaputa aday di abroad ti anak na. Oh, kaano nga rod ti panagsasarita tayo? Da kayo ma'am, no kaano kayo nga makaumay di Ilocos? O di probinsya ta? Sa dete magsasarita? Medyo narigat ti sitwasyon ko ita. Ngamin ket kapigsa ti mapatpatakder nga. Pasdik ko, nas nakita met siguro. When nga rod ma'am, nagdakkel gayam. Talaga dakkel, gaputa, kayat ko nga. Dakkel nga hotel, kompleto kadagiti pasilidades ti kayat kong irugi nga negosyo. Ngamin kasta ti nagtrabaho ki di balasyo tao. Saan met nga basta regular nga empleyado ak gaputa nangato met tinagbali na posisyon ko. Ta nakaturpusak nga ron. Nga kaslamit ken ka. So nga ron nga enjayak kada kayo nga no kas pagarigan operational ton ti proyekto wenno ti negosyo mabaling ka nga hire pakaramanan ti kabsat mo ngayon inauna. Ore datatang mo ken ninanang mo no kayat da. Mabalin lang ta ma'am. Naibagak nga ro din ken ni Manang Meli ket kayat na met. Arapaap na kanumet ti agtrabaho iti kasta nga business. Nasayat no kasta. O sige. Mabalaem ti cellphone number ko ta tawagan dak no kaano ti mabalin ti mo pa nagsasarita iti nasapulan ni tatang mga bayan. When ma'am. Sige ma'am. Agbiyahe akmet lang agsubli nga rod. Sige. No saan mo nga kalikagom tagpasyar ada ti driver ko. Ipasyar ka no kayat mo kasi saan ka nga mabalin ako yugen gaputa ado ti kumikom ko. Ma'am saanin? Sige. Numalpas na nga rod dito yen. Makapangantan. Mabalin mo ti mapanagabang itilugan mo iti highway. Tapno makasubli kang insigida ket makapagsarita kayo kinitatang mo. Naisurat mo mitin ti cellphone number ko, mabalindak tulatan nga tawagan. Okay, ma'am. Thank you very much, ma'am. Nagalamano kami ken ni Ma'am Gina. Sakbay nga pinanawan mi ti lamisaan mi. Oh, sige, Cesar. Thank you ti umay mo, ah. Ken men gaya mo. Alaim deto ita, sukat ti pletem. Thank you, ma'am. Thank you. Ditan kabsat nga, pinanawak ni Ma'am Gina ket nagsubli ak iti highway, tapno orayek tilugan nga umay dita probinsya tayo nga Ilocos Norte. Naituding nga rod nga insigida ti aldaw nga panakisango mi ken ni Ma'am Gina pakiramanan ti buyer, Manong Robert. Ket kastoy ti nagbalin niya balikas ti amak. Oh, no agsasango tayo ito, Cesar, ket agpakasyong kanto ta sumango kanto anak ko. Amok nga ti makailako iti daga ket adda ti porsyento na. Kapota si kaket nakaturpos, amok nga adada nga si ti makaamuno, anya ti linteg may naig iti parang porsyento wenno panakaipaay ti gunguna iti agbalin nga ahente iti panakailako ti daga. Wentang amok deta iso nga agbakasyon to. O sige, kapota si kat ti number ni Gina, itawag mon. Tagsasarita tayo no anya nga aldaw ti masango na. Ta pakaamuak nga insigida ni kumpadre tapno makapagsarita da nga na imbag na.
Nadanon nga rot ito dingal daw tapno agsango da Ma'am Gina kenti agkarikago magumatang iti dagana Manong Robert. Dita nga awan ti ado nga palpalikos nagkinayatan da iti presyo ti kada metro kwadrado Manong. Dakkel basit ti pakailakwan ti nasao nga lute wenno daga. Gapu taw mababot ti dandani 2 milyon a pesos Manong Robert. Wen kabsat kasta ti kalawa ti daga nga ilako ni Ma'am Gina. Nagkarimet ti kumpadre ni tatang nga mamindwa nga ited nati nasao nga kantidad. Kabsat ko. Idi ta makapampanaw ti kumpadre wenno buyer ni tatang kastoy ti balin nga balikas ni Ma'am Gina. Gaputada kayo ti nakasapol iti manggatang iti daga. Adamit ti porsyento yo. Kwentae mo di 5% Cesar. Ta DJ tinamnamaen nga maited kinitatang mo when maited ka da kayo. Anyan nga ragsak ti amak Manong Robert. Iti daydi agundaway. Kasamanan niya ituloy ito yung ibasa dito surat ni Cesar, agyaman tayo karili sumaganad. Pagyamanan tayo ni Mr. Onofre Durupan, manipod iti Wayanay, Hawaii. Ni Mr. Guillermo Agustin ken Mrs. Larina Agustin, manipod iti Toronto, Canada. Ni Honorable Mayor Francis Espirito, iti Dumalneg, Ilocos Norte. Ni Mr. Ray Villanueva, manipod iti California, Estados Unidos. Mr. Jewel Centillas, manipod iti Lahaina, Maui, Hawaii. Agyaman tayo pa iti Cherry Lynn's Crispy Chicharon nga magatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Cherry Lynn's Crispy Chicharon at daan raman nga di munto kalipatan. Ti Cherry Lynn's Crispy Chicharon ket imatmatunan da Mr. Henry Vallador ken ni Mrs. Cherry Lynn Jacinto Vallador manipod Santa Maria, California, Estados Unidos. Thank you very much ken ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16 Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much kay ni Ma'am Esmer Galisinao, manipod di Barcelona, Spain. Thank you very much kay ni Mr. Dr. Alan Taylan, manipod di St. Camillus de Lelis General Hospital, nga masarakan iti number 121 Zay Flores Street, Lawag Sere. Nadarikrik na inyo apoy di Baguio, kahit nyo i-konsultar ti doktor, mapan iti doktor mapagtarkan, Dr. Alan Taylan. Agyaman tayo pa iti Pugad Lawin Carbas sa Air Conditioning Service Center. Iti Balintawak Street, Lawag City, likod ti Kapitolyo Provincial. Addaan kariti na lalaing nga aircon technicians tapnon ornosen dati aircon ti lugan nyo. Deto'y katimatmatunan ni Engineer Neil Jose. Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center, Balintawak Street, Lawag City. Thank you very much iti TMT Construction Company nga masarakan ti Barangay 48A Kabungaan North, Lawag City, lauden ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, mabalin na kayo nga serbyan ti TMT Construction Company, manipod pa nakaplano, aging nga malpas ti kayat yo parakderen nga pasdek. Ti TMT Construction Company, ket kukwa kinot matunan ni Honorable Telvin Tapawan, kaming iti konseho ti Ili ti Marcos. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti Barangay 50 Butong diti Syudad ti Luwag. Asilig ti Mangato Bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti ginubing ken nagtutubo, daytoy ti turungem.
Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki kan babae. Shorts, t-shirts kan blouses. Ado pa'y pagpilian niya gowns sa babae, kastamit din di ladies sandals kan sapatos. Adanda pa'y kariri cosmetic products, ore jewelries, kan bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Idi madanon di kiti proseso kang runan na ti panakabayad ti buwis para ti panaglako. Kastamit ten ti panakayawat ti kwarta manong Robert. Bigla nga timawag ni Ma'am Gina kanyak. Ket kastoy ti saritaan me. Paburman Cesar pangaasim. Ngamin akupado ako na yen dito ayan ko. Amangan no saan ka makaumay kadagiti transaksyon no ti panagbibinayad ken panakabayad ti obligasyon ko iti BIR kas naglako iti lute. Mabalin lang nga payaramidang ka ti special power of attorney ta sikalaengen ti maki-transact iti buyer. Tapno may ti kasarsarita da ken alalisto kaputa adda ka dita. Ket no agbiyahe ak pala nga may dito Ilocos Norte manipod dito La Union ado unayin nga taktak. Kayat kulat ta ma'am no isubi ko na ayo. Pakidayaw ak pekit diken agyaman na kiti talegyo kanya. Kinunak. Nagturungak man nga ruden iti ayan na nga probinsya. Tapno maarami ti SPA when special power of attorney para di pa nakitransak ko, di pa nakailako, when pa nakabayad din ti daga. Pakairamanan di kiti obligasyon na iti gobyerno, Manong Robert. Saanin nga nagbayag na ited ti pakauna nga bayad kagudwa ti napagtutulagan Manong Robert. Ken nagkariti kumpadre ti amak nga kalpasan ti 3 a bulan ket may patulod manen ti kagudwa ti bayad ti daga ket maipulpe ito aminen detoy. Dito'y kabsat nga siyaklatan ti nangawat ngem kalpasan nga naawat ko ti nasao nga kantidad. Singsigida ngayon, deposito kiti account ni Ma'am Gina. Manong ko. Kalpasan niya, naiyat, pakaamok nga na deposito kon ti kandidad, nagtawag detoy. Bagam kinitatang mo nga, ti may kadwa, weno, panakapulpe, ti daga, isunto ti panangikat mo ni ti porsyento na. Wen ma'am, bagaktukin ko na. Kinunak, sa ano na nga tidug ti panagsarita mi gaputa, mariknak nga akupado unay ni Ma'am Gina kadagidi agundaway, Manong Robert. Tatang dijekto kano maudin niya pagbayad ti kumpadreyo ti pakaalaan iti porsyento yon. Kasta aya, imisem ni tatang, maragsakan akmet gapu tatiliday nga mariknana gapu iti pan naka ilakon ti taltalunen na. Nga daytoy ket tinawid na nga talunen manipod ka rin naganakken ko ana. Ket nasukatan ti isem gapu iti kaadda ti maawat na akadtidad. Mano ti kwentam nga maawat ko, Cesar. Nakurkurang ng 50,000 at tatang. Iso ti pakakwentaan na. Kasta aya.
nagsaya aten. Ang imananwik to nga rod ket awmet ti sa baling amo. Panunutin te ito ano at dati kwarta tang. Narigat na panunutin mo ti pag-ibadaga iti may isa nga kwarta wenno ti kantidad no saan mo pa nga game. So nga agpanunot kanto into no at daging kanti kwarta tatang. Nagkatawa ti amak Manong Robert. Gagangay la siguro anak ko ate agdadamo nga makaigem ti kasta ti kaaduna a kantidad. Naituding ti aldaw nga pan nakabayad nga mamimpinsanen ti lute wenno talon nga mailako iti kumpadre ni tatang babay ni ti apumi ti talon Manong Robert. Ditoy nga imay ni Ma'am Gina pare ti panangyawat na ken ni tatang tinasao nga kantidad. O gabot na dakan niya akong ti kwarta bilangin te nga rudmitten ti paraken ka Manong. Agyaman ak Gina anak ko. Agyaman ak ading ko. Kinunana nga di napeket din mapagsusurot no anak wenno ading tiyawag na kini Ma'am Gina. Nakurang nga 50,000 a pesos ti porsyento. Ngem kaputa sika rin nagtalon no pay saang kukuma nga onuren ti separation pay nayunak ti maited ken ka. Pagbalinek nga 50,000 a pesos wenno 60,000 ti mayawat ken ka mano. Agyaman na kading. Kinuna ni tatang nga kaslag nervyos. Ket ditan nga binilang ni Manang Gina o ni Ma'am Gina ti kantidad ket nayawaten iti amak. Saan niya nagpatingga iti naikari nga kantidad? Gabuta uray siyak Manong Robert ket inikanak ni Ma'am Gina. Wenno, Ma'am Gina. Gapo iti panakitransak ko ken ti panakaramid ti special power of attorney nga makitransak kadiri ahensya ti gobyerno kang runan ti panagbayad. En batyan nakmet ti 20,000 pesos. Ay so nga no dagup-dagupem tinaited ken ni tatang ken tinaited kanyak 80,000 a pesos Manong Robert. Endulin mi ti bangko ti kantidad nga naipaay kada kami pinagtipon mi ken ni tatang. Kedi di rabii nga nagsasangom kami manen nga sa nga pamilya. Kastoy ti turong ti saritaan. May panggep iti kwarta nga naawat mi wenno naipaay kada kami Manong Robert. Anya ti plano yo anak ko iti naawat ta a kwarta sesa. Meli. Da kayo atang sungbat ni Manang Meli. No syakti da kayo, no syakti si katang, masapon nga ibanag mo iti mabali na pamastrekam ngamin awanen ti pakitalunam. Alanton ti kumpadrem no maapit mo dagiti naimulam kada iti talo na ginatang na. Day tamat ti pampanunot kanak ko. Amuyo mapampanunot ko ngamin ket nagtrabaho aki diti may sa panaderya. Amok ti agtimpla ti tinapay. Oray ta kadagituyin ket saanin na masapol ti panakaipatakder ti pugon gaputa oven metten ti mausar para iti panagluto ti tinapay saan kadi. Ken saanin na masapol ti dakkel nga espasyo. Masapol nga oray na ilet ket mabalin mo ti mga rami diti kasta nga klase ti negosyo saan kadi. Napintas man ti napanunutam lakay insugbat ni nanang mabali na makapagtinulong ta. Gaputa, iti na nga rin panaderya tina nakaamamam kanya. Kinunana. Nagisuti ko na ayo di iso. Masapul nga ruden nga planwen nyo no sa dinno ti pangipasdikan nyo iti basi ta panaderya ayo. Dito'y latan abay ti balay. Ken no masapa nga maarami digit iti tinapay. Agisursur kami kaninanang mo. E anya nga rin ti usarin nyo pagisursur. Ket ure bisikleta nga da sidecar nan no iso ti adda ditar. Sige. Masapul nga rod nga ornosen tayon ken marami din ti building.
oray bloke lang. Ken kastamit ten nga, mangala tayo na iti permit tayo iti munisipyo, tapno maikkan tayo iti business permit. Narugyan nga rod ti kalikagum ti amak. Entipon kumeten ti 20,000 a pisos ko, Manong Robert. Nupay kasla kibit-kibit ide, ti magastos. Pagpian na nakagatang kami kaliti ramramik, ken nalpasmet den ti pasdek nga pakaipanan ti oven, tapno paglutuan ti tinapay. Manong ko nang rugi nga rod detoy, ket saan met nga may baga nga lugi, nupay medyo pangapsuten kadakapsot kariti mun una nga aldaw. Ngem mariknak ti ragsak, nga agar-ari kada tatang ken ni nanang, Manong Robert. Nagsardeng ni Manang Meli Castindera, ket timulong kada nanang ken ni tatang, edi na ipasdek a panaderya, Manong Robert. Naayayo iti kinagaget da tatang ni nanang ken ti kabsat ko nga ni Manang Meli. Iti pan naka ipataray ti negosyo. Aging kakabsat nga damit den di sumagmamano nga umay agangkat. At damit den di sumagmamano nga grocery stores, pakiramanan di sari-sari stores, ti masuplayan da tatang ken ni nanang. Ngem no daduma adda digiti agsubli. Saan niya may kat iti kasta nga negosyo? Lupay kasta kaasi ti Apo Dios. At damit latasang kabasit nga dumket. Iti puunan wenno gastos para iti pan nakaaramid di sa awa produkto, Manong Robert. Kasangwanan niya itultuloy tayo, ibasa di surat ni Pagayam Tiyo Cesar, agyaman tayo kadagi sumaganad. Pagyamanan tayo ni Dr. Alan Taylan, manipod di St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo apo ti bagiyo ket ketyo ti agko-konsultari ti doktor, mapani ti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Thank you very much ti TMT Construction Company. Masarakan dito apo ti Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City, Lauden ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pa nakaplano, agingga nga malpas ti ketyo parak dere na pasdek. TMT Construction Company nakasagana agserbi tinaing kalintigan na presyo, babayan di pa ng imaton ni Honorable Telwin Tapawan, kaming iti konseho ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo pwede pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center, iti Balintawak Street, Lawag City, likod ti Kapitolyo Provincial. Adaan met kari kakalaing nga aircon technicians, tap nun ti kasta, urnusin dati problema ti aircon ti lugan nyo. Thank you very much kani Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Agyaman tayo pa kani Ma'am Esmer Galicinao, manipod iti Barcelona, Pagilian, Espanya. Thank you very much iti Cherilyn's Crispy Chicharon nga magatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Cherilyn's Crispy Chicharon at daan raman nga di munto kalipatan pakiramanan digiti sa bali payaputahe alakuda. Ti Cherilyn's Crispy Chicharon nga magatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market ket kukwa da Mr. Henry Vallador ken ni Mrs. Cherilyn Jacinto Vallador manipod iti Santa Maria, California, Estados Unidos. Thank you very much Mr. Guillermo Agustin ken Mrs. Larina Agustin iti Toronto, Canada. Agyaman tayo pa ken ni Mr. Jewel Centillas manipod ti Lahaina, Maui, Hawaii. Ni Mr. Ray Villanueva manipod ti California, Estados Unidos. Ni Honorable Mayor Francis Espirito iti Dumalneg, Ilocos Norte. Ken ni Mr. Onopre Durupan manipod iti Waianae, Hawaii. Thank you very much kada Mr. Danny Agustin ken ni Mrs. Sofia Agustin manipod iti Toronto, Canada. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa Kingalitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok
at nakatikim ng King Galitos Lechon products. At talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni Suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no pa Mang Robert ta DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no ka Mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tatlong kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no ka Mang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi-pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tatlong kas ta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na Mang Robert ketno barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga po nakaisuti filter kagigiti rugit DJ air conditioning system ket ada tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka Mang Robert. Nagtuloy ti medyo na pinta sa gasat, tirinugyan nga panaderya da tatang kaninanang Manong Robert. Agingga nga nakagatang da iti maysa a kurong-kurong. Nga daytoy ket mapanda paggatang iti supot, arena, ken sabsabali pa nga rekado, digiti maaramid at tinapay. Naragsak ni Manang Meli, iti pa nakitinulong na kadatatang kaninanang Manong ko. Agingga nga iti maysa nga rabi, enang angaw ko dagitoy. Anya nga tano, agresay nakmeten iti pribado a kumpanya nga pagububraak. Kasla dakdakkel pa yun ti kita yung emiti siyak. Kinunak, saan na kinanunungan ni tatang ti balikas ko? Saan? Saan Cesar nako? Nakaturpos ka, babaen ti panangikarigatan mi nga talo. Isu nga, usarim ti inadal mo. Narigatin no, agtitikungkung tayo ti may maysa nga, klase ti pagtrabahuan. Sino ti makaibaga nga kadagiti masangwanang ket? Kumapsot. Wenno saan to nakastoy ti ginaganay kay na. No adda kay ti sabali nga klase ti trabaho. Mabalin na damang sustener, iti sabali saan ka di. Dinayaw ko ti kapanunutan ti amak, Manong Robert. Adda punto na saan ka di. Husto kaya tatang. Wemet ngagpaiso aya. Kasanun no, agyantay amin ti ni may mesa nga suliket. Mabutwag. Di makarunukon tayo amin. Dahil tati kayat ko sa uwan anak ko. Kin sayang ti adal mo. No, agtinag ka nga para masa ti arena. Ay, uwan na tatang. Kinunak nga nakaisem.
O rita, sa anak may tamarikatan. Ito pa nagisupot kit basit lamit. Kayang-kaya damanang mo kininanang mo. So nga siyak met tukwan, mapana ko nagisupply, no malpasdan, when no masapa nga mapana kaglakoy di pandesal. Sa akong tumanin ituloy no sumangpetak, mapanak tumanin nagkolekta, no malpas. Medyo narigat ng akupado ka. Sige, okay lang. Data tinagbalin nga, saritaan mi, sa andak nga palubusan, nga agritiro wenno agresign, edi pagtrabahwa ka basit a kumpanya, Manong Robert. Edi may isa nga aldaw ti Domingo, saan no kwa nga agoperar ti panaderya kasi gamin ket inanamit digiti tallo. Ken isumit ti kaadda kiti balay, gapo ta bakasyon. Saan mi nga ninamnama nga agarok alas 9 nga ta iti bigat. Leplipas mi nga namigat no arigen Manong Robert. Edi masanga ilimi ni Ma'am Gina. Wen kabsat. May manen ni Ma'am Gina ket adagaya men ti panaderyayo Kinunana. Wen, dahito iti nangibanagan mi kada dimpaay mo a kantidad. Dimpaay mo ken ni Cesar ken dimpaay mo kanya. O nasayat mo kasta. Amuyo awan ti pangabak mo iti negosyo no saan mo nga abusaren. Wen gayam nakaumayak ta. Adda tinapate gagagarak ka na kayo. Anya deta. Sungbat ni tatang. Kaya't ko kumanga ti makipakaasi ken ni Cesar nga umay jay laon yun ta iso di kadwa. Agarok 35% tinalpas. Iti patpatak direct na proyekto. Bueno ti hotel. Ket akupado ako na yan. Masapul ko ti katinulungak nga makaawat iti sitwasyon aglalo ti panagiparwari ti kantidad. Mamamakak namin. Talkek ni Cesar gabuta, nasubok kon. In payaramidak ti SPA ket awan ti nagbali na problema kiti pa nakailakot ti daga. So ano kayat mo Cesar? Pangasim ta o may nagtulungan. Ay, mayat mitlat ta ma'am ngem. Dangaro din tatang ken ni nanang ken ni manang Meli. Adan damit ti kabukbukudan niya negosyo. Kas na ikarik ken ka idi, numano ti suswelduem iti pagtatrabaho amita nga kumpanya. Nayunak ti agarok 50% para iti sweldo. Anya ti makunayo tatang, nana, manang Meli. Anya ti makunayo ti Jaya ni manang Gina. Wenno ni Ma'am Gina. Dinamag ko kadagiti kapamilya. Ni tatang ti simong bat ket kastoy ti balikas na. Nunam na maemanak ko nga kabalinam ti trabaho, ken mayataday iti nairadwar mo, sanda ka nga pawilan. Amangan ta ditoy nga adadda nga, ma-exercise mo ti panunot mo iti kasta nga trabaho. Si papalubusakin ka. Ngem, si kamet laeng, ti mauding ag desisyon, pader, iti dayta nga banak. Balikas ni tatang. Nagpanunutak Manong Robert. Dumakkel ti kitak babaen iti 50% nga mainayon iti agdama nga sweldo. Nga daytamet ti kalkalikagumak unay Manong Robert. Kalpasan di nga panaggulimek wenno panagpanunot ko, nagbalikas ket kastoy. No may kariyo nga talaga, ma'am nga, nayunan nyo ti 50% ti agdama nga sweldo. Apeket din nga saan. Ngamikid daw ko laeng nga kada malim ti Sabado, agawi daktap no, makadinnak met ti naganak kanyak ken ti kabsat ko. Ket agrubwata kiti parbangon ti Lunes, nga agsubli. Sana problema deta. Ngamin ti Sabado, awam met ti trabaho. Mabalin nga, mamalmalim ka lang, gapu iti panagpasweldo ka dagiti trabahador. Angin iyawat mo mitlatan ti kwarta iti kontraktor. Iso nga, mabalin, uray na sapsapang malasing kong agritira ka. At dalaing kadwa ka mang bantay. Cesar. Nagtutulag kami nga rod nga, orayan na nga makapag-filak ti resignation ko iti pagtrabahwak
sa aktumapan mangrugiken kwa na Manong Robert. Dagdagos nga nagfilak ti resignation ko iti kumpanya nga pagtrabahwa, Manong Robert. Malidayan di kiti pan naka boss ko pakaramanan di sumagmano katrabahwa. Nga oras yakmet ket kasla mariknak tiliday nga mayadayon kadigiti inaldaw-aldaw nga kapulpulapul ko. Ngem pinanunot ko ti dakkila jaya ni Ma'am Gina. Kapsat ko. Ada nga minti nangat nga to ti sweldo nga may di jaya kanyak so nga mapana ko na sa jaya. Oremit siguro na kayo no da kaya timekan di kastoya gundaway. Kinunak. Naawatan dakmet pakairamanan di kiti pan nakabus ko, Manong Robert. Naginanak ti agarup makalawas kalpasan nga nakapag-resign na kiti trabaho. Ket kalpasan ti makalawas nga rest and recreation ko, Manong Robert. Babaen iti panangbuybuyak kadatatang ninanang kini Manang Meling daduma ket tumulong akmet. Iti panang ipataray di ti pananderya. Napana ko niti probinsya ti La Union. Tapno mangrugi ako niti trabaho kani Ma'am Gina. Papagayam san tayo pala nga may lipas ti panakaibasa dito surat nga nakaipalaunan ti napalabas ti biyag ni pagayam tayo Cesar. Anya ti agbali nagasat na iti naijaya keng kwa na at trabaho. Anya ti pakainaigan ti trabaho nanto iti napalabas iti biyag na. Ada ka dito iti pasamak nga mabalin nga pakaadawan tayo iti sursuro when mabalin na liklikan tayo. Iti deto nga pakasaritaan ti napalabas ni pagayam tayo Cesar. Awisan da kayo papagayam into nubigat. Tapno agdadanggay tayo manen para itinte parang ituloy nga mangibasa iti deto surat nga nakaipalaunan tinapalabas ti biyag ni pagayam tayo Cesar. Dito na pumakada kami ti programa tayo tinapalabas dahil ti pagayam yon ni Robert de la Cruz. Iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinaay nga malim ti Miyerkules tay amin papagayam, agyaman kamting kay panagdingeg, ken panagbuya. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ken pan nakapaay. Anangasot ken liday. Ket may buyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinaunig ken na sa emasugat. Tinapalabas.